Wel, dyma ni dal i fod yma Cymru. Mae rhywbeth y gweith yw byth yn mynd i gael yn neud hwn. Wel, ti wedi cael mwy na neud hwn. Gwrda, i ni dal yma. Os gallai ddweithio chi, reit, i ni mewn ystafell, dyw e ddim lot fwy na toilet. A ffrindodd Morgans hwn, fwy oedd. Ac ni wedi symud yma chos stwff am bod i'r lle yma. A cyn bod ni'n mynd, mae'n rhaid i ddod i'n ôl. I ni dal yn y tir o grwyddi. Nawr te. Wel, os gewch chi'ch dal, fe gewch chi'ch cloi lan yn y tŵr. Maen nhw'n gweud bod yn le cysurus iawn o bod y bwyd yn dda. Ond nyle byddwch chi am buso Gwynoro. Ond ti'n meddwl ddwy mas. Pwy o wir. Nawr te. Yr ail stori, wrth gwrs, yn ddiweddar, ynglyn â Tywysog Cymru, ydy mae yna grŵp o bobl, rhyw think tank, Gorwel, fi'n credu, yw enw'r cwmni, sydd wedi dod i fyny ar syniad oherwydd bod yna balasau i'r Brenhines a'r tîr Brenhinol, y teulu Brenhinol, yn yr Alban, yn y Gogledd Iwerddon, yn y Lloegr, dros dim un yn Gymru. Ac maen nhw'n dweud bod nhw'n gollen mawr, bod yna ddim un yn Gymru. So maen nhw nawr yn dadle am gwario miliynau ar filiynau ar safle yn Gymru. Dwi ddim yn meddwl am Gymru fel Tywysogaeth. Dwi'n meddwl am Gymru fel Gwlad a Chenedl. Ac i mi mae'r pethau yma, pethau ffiniol ydyn nhw, fringe. Rhyw dasels bach, sy'n gyfansoddiadol, atyniadol i rai pobl, ond yn y marn sy'n cyfri dim o gwbl. Ac eto ti'n gweld... Mae Cymru'n wlad a Chenedl. Nid am bod Charles Bach yn dywysog ar ni. Na, gwmws. Roedd ni ddim yn erbyn yr arwisgo, ond o'n i ddim yn meddwl bod e'n rhywbeth o bwys, i fod onest. O'n i ddim eisiau mynd i'r arwisgo i ddechrau, ond mae'n ges i nifer mawr o lythro yn gweud, cewch i'r arwisgo, gewch eich lladd. A wedyn, mi benderfynais i fynd i'r arwisgo. I gadw fyw? Ie, nage. Os ewch chi, mi gewch eich lladd. O, diwedd. Just i ddangos, ydw ddim yn derbyn bygythiad gan neb. Ie, gwmws. Gan neb o gwbl. Ie. Wel, dwi'n dweud te, pham wyt ti'n meddwl, fi'n gallu gweld bod yna garfan o bobl yn Gymru sydd yn gredu yn gryf yn y fydiniaeth ac yn y blaen. A fe dwi ddim o reswm yn erbyn y bobl yma. Ond pham wyt ti'n meddwl bod y teimlad mor gry ac yn enwedig yn y gweinyddion ni, bod nhw ddim yn gweld mor beryglus ydy i ddyfodol Cymru fel gwlad. Bod ni'n cael ei thynnu i fewn, thynnu i lawr. Pham bod nhw ddim yn deall, dyw hwn ddim yn peth iawn i wneud. Be ti'n meddwl... Pam yn i methu cael y neges drosodd iddyn nhw? I mi, does ddim ond 3 cyfynhad dros y Brenhiniaeth. Un, bod y bod mawr. Wedi dweud nhw'n, dwi ddim yn credu hynny. Nid yna math o ddiw dwi wedi cael nhw'n i fyny i addoli. Yn ail, bod nhw mor rinweddol, fel teulu, fel bod nhw'n batwm o berffeithrwydd. I bob teulu arall wy'n amau hynny. Gwmws, Ac yn drydydd, bod y bobl wedi dewis nhw i hynny. Dyn nhw ddim, mi wydwch chi ddadle, sa'ch chi'n cael pob pinwn o falle byddai fel un neu fel arall, ac ar y cyfan yn un i derbyn nhw. Mae yna barch cwestiwn dros y trydydd pwynt. Ond yna fe, mae'r Brenhines yn rhoi'r sefydlogrwydd i gyfansoddiad y wlad yma trwy fod yn beneth mewn teitl. Ar ôl dweud hynny, mae'r syniad o addoli am oes yn grymu i'r teulu Brenhinol i mi yn wrthyn. Dwi'n gytuno. A beth i'n meddwl wedyn te o'r syniad yma sydd yn rhan o'r astudiaeth yma, falle galle neuadd dinas Caerdydd neu'r tŷ sydd yn gerddi Dyffryn, falle galle rheini i cael eu traws newid costau miliynau, cofio ni. Maen nhw wedi costio'r peth allan. Yn filiynau ar filiynau. Mae'r syniad yn afiach ac yn ffiedd ac yn chwerthu'n llyd. Achos ti'n gweld, mae'r hynna yn adeiladau hanesyddol i hanes Cymru. Ydy. Fe ddwedodd un o feddylwyr oesodd a fi beth fel hyn am Brenhiniaeth. The essence of monarchy is inheritance. A mae meddwl bod gyda chi un teulu yn pasio yr hawl i etifeddu teyrnas, i etifeddu pobl teyrnas yn wrthyn y gwarth.
Ie. So beth i ti a fi yn dweud na, sy'n ni'n eisiau'r peth yma? Wel, mi rydyn ni'n ddeiliad y Brenhines. Ie, wrth gwrs. Ond dim mwy na hynny. Na. Rydyn ni'n atebol i'r bod mawr. Dyna'r un Brenin sy'n arno ni. Ie, wel na fe. Dyna ddiwedd am y stori na.